Tere tulemast kuulama Timo ja Indreku podcasti. Et meie eesmärk on siis tuua kuulajateni infot viljakaubanduses toimuvast ja arutada siis aktuaalsetel teemadel, mis siis puudutavad just viljamaailma. Et minu nimi Timo Silve, ettevõttest Baltic Agro ja minuga koos on seda podcasti tegemas Indrek Aigro, Copenhagen Merchants Tallinnast. Tere Indrek, et kus sa hetkel oled, et oled teisel pool ekraani, aga... Tere Timo! Mina olen tühjas kontoris, istun siin nõupidamiste ruumis ja et kui on taustal kaja, siis see tuleb sellest. Kus sa ise asud? Mina olen ise väikse ruumi meie enda kontoris hõivanud, mille siin küll inimesi väga ei ole, aga võtsin ka väikse no, näed. Eli paremaks. Me oleme need viimased tapprad, kes veel kontorites käivad. Jah, nii, aegalt peab käima. Aga täna teemad, et millest siis nii-öelda räägime, et mida on ka palju küsitud, on just selle sama korona viiruse mõju viljakaubandusele, et kui palju ta kauplemist mõjutab, palju ta hindu mõjutab ja nii edasi. Et, Indrek, mida sina arvad, et on see... Hinnaralli, mis meil siin üles läinud, on see fundamentaalne, on see korona, on see jätkuv, kui suur see mõte? Jah, vaata, tegelikult no, keegi ei oska ju praegu mõõta, et seda on võimatu mõõta, kuidas on, kas koronaviirus on suurendanud või vähendanud tarbimist. No, ütleme nii, et minu isiklik kõhutunne ütleb, et tõesti tarbimine on äkki suurenenud just sellepärast, et ka inimesed varuvad endale koju rohkem toitu ja võibolla noh, sealt osa sellest toidust läheb pärast äkki prügikasti ja et siis nagu suureneb nii-öelda tarbimine. Aga noh, mis on nagu suurem efekt olnud siin turu peal, on olnud ikkagi, ütleme, riigi nagu turvavaru tehitamine. Ehk riigid on sattunud paanikasse ja kukkunud omale toidu tagavara ehitama, osma kokku. See on mõnes mõttes nagu oodatav, et nagu inimesed mõnes mõttes paaniliselt käituvad ostes koju hulganisti süüa, samamoodi käituvad ka riigid, et aga kui jätkusuutlik see on, selle küsin just selle mõttega, et täna ju väga paljud riigid, kes vilja peavad ostma, sõltuvad nafta hinnast ja nafta on meil okei, ta küll taastud viimased paar päeva, aga üldiselt on ta ikkagi suhteliselt nii-öelda maas. No ütleme nii, et see ladude varude ehitamine on olnud nagu fakt, et maailma suurim vilja importija Egiptus on, kelle viljavarud olid 3,6 kuud, soovib nad suurendada 6 kuu peale ja siis me näemegi ühte suurt tenderit teise järele. Sama toimub Türgis ja sama toimub ka isegi riikides, kus noh, ütleme terve see Põhja-Afrika riba ja Saudi-Araabia ja Saudi-Araabia näiteks teatas eile, et nüüd on vaja ka erasektori importe nisule, mis ennem on ainult riigibusiness olnud, et kõik varud ehitamise nimel ja isegi Euroopas, isegi Hispaanias. Et noh, seal on küll hirmud teissugused, et seal on hirmud, et äkki te lähevad sadamat kinni või karantiini ja siis ei saa vilja kätte ja siis erasektor ostab. Aga see varumine on jah igal pool olnud ja see on nagu toonud Eestisse sellise päris, ütleme, huvitava olukorra, kus me ootame nagu ühes küljest väga head saaki ja teises küljest on ka väga hea hind ette paistmas tänase seisuga. Hinnatase, ütleme, et on tõesti nii-öelda korralik, et täna kui nii-öelda graafikuid vaadata, siis nii-öelda hinnatõus on olnud suhteliselt kiire. Muidugi, mida võib vist öelda nende hindade osas, et kuna see on segane aeg, siis ma arvan, et turgudel saab olema ikkagi väga palju liikumis üles alla, et volatiilsus kindlasti kasvab. Aga kuule, Timo, mul on üks küsimus sulle, et ütleme just nagu väike kõrvalpõige sellesse teemasse. Kuidas põllumees, Eesti põllumees sellisele hinnale ja sellisele nagu saagi olukorrale reageerib, et kas on ta agar müüja, kas on võimalik öelda näiteks, kui palju on Eesti põllumees uut saaki hinnanguliselt ära müünud ette tänase seisuga? No, ütleme, et kui me enam vähem teame, mis meie turus olla võiks ja vaadates palju siis uut saaki on ette fikseeritud, siis loodame, et tuleb suures plaanis samasugune aasta nagu oli 2019, siis mina julgeks öelda, et täna on põllumees ette fiksanud natukene üle 10%. Mm-hmm. Mis on nii-öelda võib-olla, noh, see on ühes küljest natuke muret tekitavalt madal, aga mis tegelikult on võib-olla rohkem muret tekitav on see, et
kui me vaatame, kui palju põllumehi on ta vilja ette fikseerinud, siis ma sõike, see on küll puusalt tulistatud number, ma pakuks, et see on 25%, kes on nii-öelda täna nii-öelda ette fiksanud. Et väga paljudel pole see fikse tehtud. Ja. Ja ikkagi, jah, ikkagi suht konservatiivne. Konservatiivne, jah. Aga tulles ükse majanduse juurde nii-öelda tagasi, et sina arvad, et siis nii-öelda tarbimine selles osas nii-öelda ei väga ei vähene, et aga sõike kui üldine majandus kõik indeksid alla käivad, et siis peaks ikkagi nii-öelda suure majanduse ikkagi nii-öelda seisma panema mõneks ajaks, et ja see, ütleme, kas tarbin meeb samaks, aga vähemalt seda kasvu ei ole. Et mina täna ei näe nagu seda kuskilt tulemas, et kui me vaatame nii-öelda kogu maailma vilja nii-öelda treidimist, siis viimased aastad on ta ikkagi suhteliselt nii-öelda stabiilselt paigal seisnud ja täna noh, ei ole sellist nagu uut nii-öelda vedurit, et kus on nii-öelda uus kasv võiks tulla. Ma arvan küll, ma arvan, no kõigepealt, et ma korra ütlen uuesti seda, et täna ega ka kuu aja pärast ei ole võimalik mõõta maailmas, kui palju tõusis vilja tarbimine, sest et noh, sa täpselt ei tea, kas need viljalaod, mis kokku ostetakse ja turvavarud, kas nendest on ka osa jõudnud tarbimisse või mitte, et noh, seda on võimalik hinnata võibolla aasta või kaks alles hiljem. Mis puudutab seda inimeste tasandil toidu kokkuostmist, et noh, see oli tõenäoliselt ühekordne efekt ja mis jäi märtsikuusse, et küllab nagu märtsikuus on globaalselt on toiduainete tarbimine hästi kõrge, ma arvan. Aga tõenäoliselt see aprillis niimoodi ei jätku. Aga noh, ütleme ainuke indikaator, mida mina oskan vaadata, on see, et kui mina tooksin paraleeli meil siis eelmise kriisiga, et meil eelmine kriis algas ju 2018 sügisel ja me hakkasime sealt välja tulema kuskil 2011 aastal, et noh, siis ka vaata kindlasti tootjad mäletavad, kuidas Matis tuli 300 euro pealt 100 euro lähedale poole aastaga alla ja see tuli peamiselt selle tõttu, et oodati, noh, oli saaki, aga oodati ka suurt arvimise vähenemist kriisi tõttu. Aga noh, nüüd võt, seda on küll võimalik tagantjärgi hinnata, et seal nagu vähenemist ei toimunud. Seal toimus isegi õrn kasv. Et, ja noh, et kui nüüd see nagu pigem näitab seda, et noh, ma ei kujuta ette, et kus see vähenemine peaks seekord tulema toidus. Et mina arvaks, et ta püsib. Toit on see, millest nagu viimasena loobutakse. Tundub küll ja vaata ja teine asi on see, et see toitumisharjumused on kuidagi nii intiimsed, et kui sa oled harjunud seal makaroni kõrvale vorsti sööma, siis ma arvan, et sa ei jäta kriisi ajal seda tegemata. Aga kui tulla korra tagasi selle stockpillingi juurde, ehk siis need laovarud, mida nii-öelda üles ehitatakse just selles hirmus, et nagu siis Paani kohta ütlesid, et need pannakse nii-öelda piirid kinni ja eks see stockpillingi mõte valjudel veskitel ole ka see, et kui midagi kinni läheb, et siis oleks nii-öelda mitte vähemalt toota. Aga kuna ei vaadata täna, et vana saak on ikkagi päris palju toidunisi vahepealt kallim kui uus saak, et kas see võib igem tekitada ka mingid sükkest efekti, et kui me loodame, et see korona saab siin sügiseks ikkagi läbi, et siis kui muidu sügisele mindi vastu suhteliselt tühjade silodega veskite poolt ja tuli seda uut saaki ostma, mis tuli ja mis siis oli, on olnud viimased aastad hooajaliku suhteliselt odav, siis see hooaja ostmise isu on see juur märgatavalt väiksem, sest ta on endal millest toota. See võib avaldada sellist mõju, aga noh, kas ta avaldab igal pool sellist mõju, kas on igal pool on, näiteks kui Hispaanias on laovarud kõrged, Hispaania sadamate terminalid on vilja täis juulikuus, et kas siis ka Itaalias ja Algeerias ja Saudi Araabias nõnda on või ei ole, et seda on jube raske prognoosida. Aga mis puudutab, mina tahaks ütelda üldse asja, et mis nagu puudutab seda turvavarude ehitamist. Noh, sisuliselt sa võtad vilja ja paned mustadeks päevadeks kõrvale. Ja nüüd see vili on ju olemas, ega teda, kui mustad päevad tulevad, siis sa võtad ta välja ja saata kätte. Et nagu lõppkokkuvõttes summa sellest ei muutu. Kas see vili on, läheb turvavarusse või lähe. Aga mis küll seda mõjutab on see, et kui kauaks sa sinna paned. Kui sa paned ta praegu kõrvale ja võtad juba sügisel välja, vaatad, et olukord on normaalne, et noh, siis on põhjus sellel viljal sama palju alla tulla,
kui ta praegu üles läheb. Aga kui ta jääb sinna laduslattu nii-öelda piltlikult kolmeks aastaks, no siis on see mõju pikkus kolm aastat, kui see vili on kõrval. Noh, ma tähendab, siin on nagu argumente mõlema stsenaariumi jaoks, et ühest küljest nii-öelda raha lattu seisma panna keegi taha, eriti kui riigid, kes nii-öelda naftarahest seda ostavad, meil seda ei ole. Teises küll kogu see kriis, ma arvan, teeb kogu maailma ikkagi väga palju ettevaatlikumaks ja igasugused varud igal tasandil, ma arvan, hakkavad nüüd olema nii-öelda suuremad, kui nad olid enne kriisi. Ja täiesti võimalik küll. Sest vaata, mina mäletan veel seda aega, kui, no, kui mina siin Keskagros omal ajal alustasin, siis rääkisid Eesti professorid ja põllumajandusministeerium rääkisid kogu aeg, et meil tuleb tagada toidujulgeolek ja et no, nüüd tänapäeval see enam nii suur teema pole, sest kaks kolmandikku meie saagist on, jääb üle. Aga et no, riigid, kes nagu sõltuvad impordist, no, sul võib isegi kui sul on dollareid või naftat, siis dollarite ja naftaga sa kaamleid ja lehmi ei toida. Et sul on ikkagi see füüsiline vili vaja kätte saada. Et see on nagu no, väga kriitiline asi, et see tagada see toidu turvalisus endale. Sellest nii-öelda, kui sa just mainisid, et see vili vaja nii-öelda kätte saada, et siis ongi oluline seal nii-öelda laevatus. Et kui me vaatame täna nagu laevatust ja laevatushinda, et okay, ühes küljest nafta hind on odav, laevatus võiks minna märgatavalt odavamaks ja võiks tuua nii-öelda meile ka võimaluse nii-öelda järjest nii-öelda kaugemale müüa. Samas teises küljest korona vist ikkagi päris palju nii-öelda piirab hetkel nii-öelda võimalusi ja meeskondade vahetusi ja nii edasi. No, osades riikides on küll, on piirangud pandud, et näiteks Itaalias ja Rumeenias ja nii edasi on siis, et kui sul tuleb laev vilja laadima, siis on eeskonnal on vaja reisi algusest saadik olla kaks nädalat karantiinis. Et siis kui näiteks reis on kestnud sadamasse nädala, siis sa pead seal nädala aega veel ootama. Et selliseid häireid on küll, jah. Aga ütleme, et noh, suuremad häired, mis on võib-olla toimuvad, toimuvad praegu ikkagi maa peal, mitte mere peal. Et noh, meil on üle riikide liikumine Euroopas on väga vaevaline ja riikides, kus on koronaviiruse tase on väga kõrge, seal on raskusi autojuhtide leidmisega, kes oleksid nõus sadamatesse vilja vedama ja pluss siis on veel omaette need karantiini nõuded ja seetõttu on nagu aeglustunud sadamatesse viljavedu ja see on ka veel üks põhjus, miks on vilja hind üles läinud, et nii-öelda kätte saab nagu vähem kui varem. Okei. Okay. Ja noh, vaata, ütleme tavalisel lihtsalt hea näide, et üle Poola piiri läheb Rostocki sadamasse, noh, ütleme 15-20 000 tonni nisu iga kuu, mis praegu ei lähe. Et selliseid maapealsed häired on minu meelest on suuremad kui need merepealsed praegu. Kui kogu seda nii-öelda kriisi praegu vaadata, siis vaadata siin erinevad kultuure, mis maailmas siin kaubeldakse, siis üks vist, mis kõige rohkem pihta saab, mulle tundub, on täna ikkagi nii-öelda mais. Ja see USA etanooliga ja kogu see. Või jah, et on siukene teooria, et noh, kuna suur osa Ameerika maisist läheb etanooliks, ehk siis autode kütuse paaki. Ja kui see Ameerika ju on maailma suurim maisi tootja, aga mitte väga suur maisi eksportija. Ja see on sellepärast just, et ta ise põletab oma maisi kõik kütusepaakides ära. Aga nüüd, kui kütuse tarvimine kukub 25-30% ja siis selle tõttu väheneb ka see maisi osakaal, mis on määratud USA-s 10%-le kütusepaagis. Ja sellisel juhul vabaneb sul 90 000 tonni maisi iga päev turule ja seda ei osta mitte ükski Hiina ega keegi teine ära. Et noh, samas jälle nüüd, kui kauaks see niimoodi jääb ja et kas aprilli lõpuks on parem või mitte, et noh, tegelikult siin kõige viimased nagu uudised näitavad seda, et paistab, et äkki isegi USA-s hakkab asi juba vaikselt stabiliseeruma, et enam ei kasva see viirusekandjate arv, aga seda me peame veel ootama, et see probleemi kestvus on kindlasti väga suure mõjuga. Kui kaua see nii-öelda korona asi meil veel nii-öelda kestab, et kas me teeme mai alguses igal pool uksed lahti ja hakkame vaikselt nii-öelda uuesti nii-öelda masinamärki käima ajama või me istume siin nii-öelda kauam, et
eks see nii-öelda tegelikult see kogu see võtme küsimus täna iseenesest on. Ja no muidugi üks asi, mida veel mõjutab, kui me räägime siin vaata, et laevade logistikast ja autode logistikast, et Vili sadamasse viia ja kõikidest nendest häiretest, siis noh, Eestis käis ka juba läbi põllumajanduskaubanduskoja läbi see, et meil on võõrtööjõu puudus põllumajanduses, aga kujutage ette seda, et kui meil on siin võõrtööjõu puudus, et juba ja kui suur see siis Kesk-Euroopas olla võib, sest sinna ju samamoodi ei saa tulla ukrainlasi ega rumeenlasi ega bulgaarlasi sisse praegu. Vahet pole, oled see Euroopa Liit või mitte, kedagi sisse ei lasta. Et, ja kuidas see mõju hakkab avaldama, võt seda on raske öelda. Et noh, mina kardan, et lehmad lüpsmata ei jää. Küll nad ära lüpsakse lõpuks. Kes see lüpsab ja mis sinna eest, võt see on teine asi. Ja võibolla see mõjutab hoitjate kasumlikkust. Aga ma kahtlustan, et seal on teravilja kõrval on nagu muid sektoreid, noh, ütleme puuviljad, aedviljad, kus on nagu palju rohkem kätega tööd, igasugu maasikad ja nii edasi. Et vot seda sektorit tõenäoliselt mõjutab see võõrtööjõu puudus kõvasti. Ja peab vaatama, et kas seal tekib ka siis vähene, kas ka pakkumine väheneb või tootmine väheneb tänu sellele. Et seal ma olen täitsa nõus, et pigem täna, kui see niimoodi edasi läheb, siis meil on varsti see puuviljad ja marjad ja nende hinnatõus on nii-öelda võibolla selline esimene, mis nii-öelda väga selgelt nende välja hakkab lööma. Mm-hmm. Just. Mis sa, Timo, kui sina vaatad, ma küsiks võibolla liiguks teemaga nagu selle vana saagi peale siin ja sealt hiljem edasi uue saagi peale. Mis Eesti turul toimub, et kuidas kas Eestis on vilja veel üle, kas jätkub ise endale või on juba otsas ja vaja hakata varsti sisse tooma, nagu mõni aasta juhtub? Ma arvan, et sisse ei ole vaja ikkagi midagi tuua, et meil on endal nii-öelda piisavalt olemas, mida Eesti põllumees ka kindlasti väga hästi teeb, on nii-öelda vahetab kultuuri oma vahel, et kui üks kultuur on otsas või mõni kultuur, mida muidu ostaks, on väga kalli hinnaga, siis mängitakse retseptid ringi ja need vahetusi tehaks, et täna on Eestis vilja, ma arvan, on piisavad. Ma ei teaks, et täna Eestis, kes sööta tarbivad või sööta toodavad, et nii nagu väga palju võiks puudu olla. Ma arvan, siin peale küll või ikkagi alati iga aasta on välja tulnud. No, küsimus on täna muidugi see, et mis hinnaga seda nii-öelda kokku saab osta, sellepärast, et Eesti häda on ikkagi see Eesti väiksus, et isegi kui see kaob siit mõelda välja tuleb, siis seda ei tule nii palju, et saaks mingisuguseid suuremaid laevu kokku panna. Pigem on see, et tuleb see vili kanda ikkagi kõik uude saaki ja uue saagi laevatada, et see on see nii-öelda kehv pool selle. Kuule, aga millal uus saak tuleb? Kui endale siit aknast välja vaatad, siis siuke tunne vahepeal, et äkki mai lõpus või? Jah, näiteks ma ei tea, et on olnud siin nende iliseid koristusi, on varaseid olnud, et eks saama jaam, aga ma arvan, et Eesti saak ikkagi täis tuurid kogub siin viimased aastat tavapärasest võibolla varem, just tänu taliodra tulekule. Et see annab siukse nii-öelda täiskaasi kogu sellele korrigi varem, nii-öelda varem kui tavaliselt. No mina vaatan praegu Tammsaare parki ja mina näen, et kased on juba just õrnalt rohelised, ehk siis lehed hakkavad just kaskedele külge tulema. Ja vabandust, mitte kased, need on vist, need on mingid muud puud, ma ei teagi. Ja ma mäletan väga selgelt eelmine aasta, et see oli aprilli kõige täiesti lõpp minu sünnipäeva paiku, kui sama pilt oli, et kui need lehed tulid külge, et noh, tundub küll, et see vegetatsioon on nagu kõvasti eelmisest aastast ees. No, siin muidugi me peaksime ära ütlema, et me salvestame seda podcasti 7. aprilil, et ja, just. on hea maailda, et millal need puudsed sellised on. Mm-hmm. Aga liiguks lõpetuseks uue saagi peale ka, et kui me seda natuke juba puulutanud oleme, et seal mina vaatan nagu tervikuna kogu sellele pillile otse ja sellele nii-öelda Matifi hindadele, eks hinnaküsimus on nagu lõpuks nii-öelda põllumahe jaoks nagu kõige teravam, siis minu nägemus täna on ikkagi nagu see, et jah, see hinna ralli ülesse poole võib tulla,
aga hetkel tundub, et kui see tuleb, et siis see pigem ei ole siuke nagu fundamentaalne, et meil oleks midagi nagu puudu, et pigem on, tuleb ta mingisugustest muudest regulatsioonidest või kuskilt mõelt. Noh, muidugi me ei tea, suvi on ees, võib vabalt tulla mingi põud ja nii edasi, aga hetkel vähemalt mulle tundub, et kui see ralli tuleb, siis kui millegist muust kui sellest, et vilja võiks nagu puudu olla, et seda ma tänan. No. Mina ütleksin omalt poolt, ma teeksin nüüd jälle seda, et mille eest mind keegi pärast ei täna ja kui ma valesti ütlen, siis kõik kindlasti väga mäletavad, aga kui meil on USA-gi Matifon praegusel hetkel 189,5 eurot ja no, kui te seda kuulate ja kui ta on seal ikka 190 või 185, no, siis sellest paremat müügiaega mina ei kujuta ette. Et no, selle pealt on nagu, ei ole ühtiga põhjust, miks mitte midagi müüa, et midagi tuleks sellise hinna pealt ära müüa. Sest et saagi see prognoos on hea ja meil on fantastiline hind hetkel olemas uude saaki. Võibolla mõned tootjad mäletavad eelmisest aastast, et seal eelmine aasta vist oli, kui ma õigesti mäletan, kuskil jaanuari paik oli see 190 hind ja noh, need, kes selle aja selle pealt müüsid, et eks need pärast kõvasti võitu jäidki. Nii ta oli. Aga kui rääkida nagu, ütleme, USA-gi väljavaatest, siis Baltikum on super, Eesti on super, Eesti on võibolla Baltikumi veel kõige ilusam osa ja näiteks, aga Saksamaa, Prantsusmaa ei ole väga super. Saksamaa ootab siukest suht keskpärast saaki, võibolla isegi grammalla keskmise Prantsusmaa samamoodi ja lisaks on seal juba hakkavad esimesed inimesed mai rääkima sõnast põud. Et Venemaa ootab rekordsaaki endiselt. Aga Lõuna-Venemaal on ka vaja kahe nädalaga vihma. Et no, ütleme, põuast on muidugi asi kaugel. Meil on väga palju vihma tulnud ka üle talve ja tegelikult ka Saksamaal. Et ütleme, probleemiks kujuneb asi siis, kui aprilli jooksul vihma ei tule. Aga seal juba, jah, ütleme nii, et inimesed on juba selle teema tõstatanud. Ja mis ma tahtsin veel ütelda, et mis meil see uus saak tuleb võibolla siis erinev sellest poolest, et me oleme nüüd, noh, meie ise vaatame, et Läänemeri ja Mustmeri on üks turg. Et me oleme nagu Mustamerega nagu paaris rakendis nüüd sõidame viljaindadega ja me peame nendega konkureerima. Aga noh, Eesti põllumehele, vaata ju halb uudis on see, et venelane ja ukrainlane toodavad odavamalt seda vilja. Aga hea uudis on see, et nad on vahepeal nii rikkaks saanud, et nad müüvad siis, kui ise tahavad. Ja see ei lase hinnal väga alla minna. Muidugi USA-gis, kui vaatame, mis seisu jääb Vene rubla, et kui see uus saak nii-öelda kohale tuleb, et juba selle kursiga, noh, neil võib olla nagu väga suur soov müüa. Jah, et kui meil täpselt kuu aega tagasi said 1 euro eest 68 rubla ja täpselt nädala aega tagasi said 90, et seal on 30%-line inflatsioon toimunud või devalveerumine rubla väärtuses, aga mina ütleksin niimoodi, et rubla käib ikkagi naftahinnaga kaasas ja nafta on nagu täna nüüd selles kohas, kus nagu tervel maakeral on teda kahjumlik toota. Et noh, ma arvan küll, et see naftahin peab enne uud saaki vähe paremaks minema ja seetõttu ka rubla tugevamaks. Vene põllumees peaks valuuta hedge tegema pead. Vene põllumees peaks täna jah lukku panema rubla dollari, sest ta teab, et ühel hetkel saab hinnad dollarites. See on äri idee, äkki teel peaksite tegema Baltic Agro Venemaa. Baltikagro-Russia ja siis saaks Ja kõlab väljakutsuvalt. Maailma pilt ongi tegelikult see, et Euroopa jääb kindlasti alla üksse keskmise saagi. Tali nisupinnad ei olnud kõige suuremat. Okei, Baltikum on küll väga hea välja ja muu maailm on siis nagu ka väga okei. IGC ju siin mingisugune mõnda ja tagasi ennustusest ennustas üldse nii-öelda rekord saabki nii suur, et uues OAS. Selles mõttes seal nagu üks kehva välja vaadat, et hetkel mina ei ole kuskit nagu välja lugenud. Jah, ei, täiesti päri. Aga no ütleme, asjad on tegelikult on ikkagi, ütleme, Euroopa ei tõesti ootab sellist võibolla keskpärast saaki tervikuna, aga kui sinna panna jälle juurde ülejäänud maakera koos Austraaliate ja Venemaade ja kõige muuga, et siis on paistab saak ikkagi hea tulevat. Vähemalt praegused prognoosid on väga head. Ja no, tänases hinnas on väga palju sees koronapaanikat ja koronapaanikast tulenevat seda viljavarumist.
ehk siis varude ehitamist. Ja et kui see paanika nüüd noh, paremaks läheb ja minule tundub, et siin oma silmadega ringi vaadates, et juba hakkab vaikselt minema, et siis on seal võibolla ruumi natukene korrigeerumiseks. No, eks saame näha, et selles mõttes on nagu väga, väga huvitav aeg, et hinnad sõidavad korralikult ühes ja teises suunas, samamoodi valuutad, aga noh, oleme selles mõttes nii-öelda optimistikud selle uue saagi osas. Ma arvan, võibolla selle optimistliku noodiga võibolla tõmmakski meie esimese podcasti kokku, et me üritame seda teha kas iga nädal või siis üle nädala. Siis midagi öelda on. Jah, et siis kui on natuke uut infot ja võibolla järgnevad korrad siis keskendume mingile kindlale kultuurile natuke rohkem, et mingi teemaga minna natuke süvitsi. Tänud kõigile, kes kuulasid, kui on kellegil küsimusi, millel te soovite vastuseid või soovite, et me mingil teemal natuke arvamust avaldaksime, siis võib saata minu meili aadressile timo.sild@baltikaagroestonia.com või siis ka Indrekule. Ja tänud sulle Indrek ühinemast ja kõigile tänud kuulamast ja püsige terved. Ja kogu rõõm kuulus mulle. Aitäh kõigile ja taga! Taga!